Mat nëmmen e puer Klick erausfanne wou ee bei sengen Energiekäschte spuere kann. Dat geet mat Calculix. Mir weisen Iech wéi. Calculix ass fir Privatleit a Professioneller. Mir maache mol de Stroumvergläich fir e Stot hei zu Lëtzebuerg. Calculix brauch dofir verschidden Daten. Dat ass eemol wou Dir wunnt, do geet d'Postleitzuel duer, an de Verbrauch vum leschte Joer. Dëse fannt Dir op Ärer Joresofrechnung. Déi kann ee ganz dacks och online consultéieren. Falls Dir net wësst, wat Dir am Joer verbraucht, kënnt Dir och einfach d'Gréisst vun Ärem Stot uginn a Calculix mécht Berechnunge mat engem Duerchschnëttsverbrauch. Esoubal Dir dann dëse Button dréckt, mécht Calculix sech op d'Sich nom beschte Präis. Aus enger ganzer Lëscht vun Ubidder kritt Dir gewise wien dee bëllegsten a wien deen deiersten ass. An dëser Spart gesäit een och direkt wat fir een Energiemix e Liwwerant hat. Den Numm an d'Zort vum Produit steet an dëser Kolonn. Dobäi dann nach weider Informatiounen. Ob et eng Präisgarantie gëtt ab enger gewëssener Lafzäit oder bis e gewëssenen Datum, ob et ee Produit ass, dee mol de Präis wiessele kann oder ob et een ass, deen automatesch de Präis changéiert. Zousätzlech Informatioune kritt een dann unhand vu klengen Ikonen ugewisen. Wann ee mat der Maus do driwwer fiert, gëtt ee gewuer, wat dohannert stécht. De Präis fënnt ee ganz um Enn, mat den Detailer ënnendrënner. A wann een op de Präis klickt, gëtt een eng ganz Partie zousätzlech Saachen iwwer de Produit gewuer, wéi den exakte Präis an eventuell Remisen, wéi de Präis opgestallt ass mat der Notzung vum Netz an de Steieren. Dir gesitt den Energiemix aus deem de Produit zesummegestallt ass a kënnt Iech esouguer eng Etikett eroflueden. Déi ganz Simulatioun kann ee sech dann op een, zwee oder 3 Joer berechne loossen. An och weider Filtere kann ee setze jee nodeem wat een interesséiert. Sief gesot, dass et immens einfach ass de Liwwerant vu Stroum oder Gas ze wiesselen. Do muss een net fäerten, dass een herno am Kalen oder Däischtere sëtzt. Et kënnt zu kengem Ament zu enger Coupure. An och de Wiessel selwer ass kannerliicht. Einfach säin neie Liwwerant kontaktéieren an dee këmmert sech ëmt de Rescht. E mécht de Wiessel a kënnegt och de Kontrakt bei deem aktuellen Ubidder. Mat Calculix Sue gespuert.